darían ganas de cuidar el agua y cuidar las plantas, además porque estamos matando nuestro mundo, estamos maltratando estamos haciendo más grande la contaminación y estamos matando el oxígeno que nos dan las plantas. Sí. Cuando vivía en la otra casa, como vivía abajo, no tuve la oportunidad de sembrar hojas como estas, Ajá. con este tipo. Sí. Y tenía el patio casi del mismo tamaño, entonces no pensé en eso ese momento. Pero después ya que me dijeron, después de que me dijiste eso, pensé en sembrar unas en la azotea. Ah, bueno, pues estás a tiempo. Si no tienes dinero para una maceta, en una cubeta o en una tina o en una olla picada o lo que sea, puedes poner ahí una plantita para... Pues la buena idea sería en una cubeta. Bueno, pues una cubetita vieja, dile nomás.